akory aby atsika agny ny tsy salama vatagna irarigna mba azo fahasalamagna sy fahatanjagna ary ny mankalaza tsingerin-taogna nahaterahany moa dia ahazo fahasalamagna ary ankalaza zagny amin'ny aravoagna ho antsika zay managna fahoriagna kosa dia miaraory aminareo zay eto amin'ny fandaharagna ary indrindra zay ato agnatin'ny fikambana be ny MRFM source. Ataoko hoe fagnapidiragna ivolagna le MRFM source za fotony maro aminareo volagna magnontany tsy ataoko tsy volagna amin'ny maha zokibe za agnatin'le fikambanagna fa za ndraiky tsy hagnano karaha ry sasany magnano goaka amin'ny tiligna agnabo magnena mampiteratratra za tsy mivolagna hoe sasany io azovy fa zegny ny mahatsapa ny raha nataony tsy nety izy koa izy mahita fa tsy nety ny tato agnatin'ny fikambanagna nagnadoso tegnanany izy matetiky volagniko eto hoe io lamba midokany izy koa fa tsy mety aminao le raha aza forcegna ho mety amin'olo hafa ary aza magnano dokitry voky kenangera milopalopana na aza magnano jinny akoho alignandro anao agnabo kakazo marandraigna tsika samby agnoitay eto ary aza magnano jabadiny tarimigna an-tanàna zegny bebe anao ke nagnekitry atsika jiaby mahita mahefa ato amin'ny MRFM source mbola ato zay aritsiniki niova aritsiniki mivadiky misy ndraiky ny sasany tsy hoe niala fa nangalaon-draha fa le anao raiky niala nahita fa tsy nanjary bon chance et bon voyage hoy izy ny fitenindry zalahy mena sofiny ary anao koa donc mandiniky mizaha mahita manatsofiny maharegny zay tsy mamaly anao anta misy be olobe tsy miady tsaiky zalahy antany misy olobe tsy miady tsaiky donc maro aminareo magnontany zokibe karakory tsara be moa ngia igny indramiko volany ray aman-dreny tsy mikoafy araiky zay mbo ampivolaniko eto izy baka eo hoe ko ingia igny fa tsy haiko hoe kiraha ataoko eo izy anao tsy nitireny orogno tsy nitireny tenda nandeha io ne karaha tsy haiko tariminao an-tragno koa izy fa 18 taognanany mivolagna izy fa majeur izy nandeha bon chance soa vadia ray aman-dreny koa niteraka zanany na habe zanany izy tsara ny jory ratsy matoatsika fisikalela dikan'zegny le jory tsara fa io toetry ratsy tsika io fialognana tsika io aretigny karaha cancer tsy afaka amitsika malagasy za tsy mivolagna za tragnony fagnahy na hoe za tsy mivolagna zay amin'ny MRFM source ato lampanjery non
zay tsy henoko nisy olony toravanay tsy nitianay fa izy volaniko zegny io lamba midokany anao tia fibrany za mety tia coton zalahy raiky ry mety tia tergaly i madamo ry mety mitia flanely fa tsy voaterika zegny nitianao ho tian'olo jiaby de forcegna asa atao force anao nandeha sova dia tsara tsotrany ny tiako aviagna eto zegny tompon-tsafidana ro vahoaka tompon-tsafidina ro vahoaka fotony ino ko nisy olo nasaky nitsanga ny volagna mahitsy teto mikasiky firenena atsika ko nisy voalohany donc za faharoe ko nisy faharoe donc Zandrilahy Joakim fahatelo ny tiako ambara amizegny telo lafo zay teto nasaky ny volagna ny raha tsy manjary ny raha tsy mety mandalo amin'ny firenena fa tafara zay tsy nanakagna olona avy nataotsika biby maro tagna le raha leo andesitsika tsy leo andesitsika fa zay tsy nanakagna olona avy donc ko nisy olo nikoragna resaka fédéralisme na hoe fédéral ary nasaky ny kongotratra ny volagna fitondragna ty hoe apitra raha io ary mbola takinay mandraka ny any tsisy karaha zay ndraiky Joakim Zandrilahy Joakim zay tsy hagnano goaka amitiligna agnabaka ampideratra ny malandy non atsika jiaby nahita nahay ny fiaviany tafara zay tsy nivolagna tsy nanakagna ary zay ravoravo zay tsy nagnarano nikopake tonga havagna vao mavomavo donc anao nandeha Zandry nagnano voatsoroko natapy anao tompony nagnadoso tegnanao ke anao koa navy ambadika aigny hitanao ny tsara hitanao ny mety paradisa ny tany misy anao ravoravo zay fotony ataoko hoe voakolokolo tato amin'ny MRFM anao vo nitsaka tary ambadiky tagny za tsy ampivolagna olo fa za koa raha tsy mety maro olo mitretry aminaka zoko be voatery za mangala fivolagnana ke anareo nandeha tsy ataoko hoe anao nandeha normal anao koa nandeha tany Ivelomana tsy angalarina anga anao navy anao nagnano agent de Orange anao nagnano agent secret amin'ny atiavanao izy bonne chance fa aza magnano dokitry voky nangera amin'ny lopalopana na aza magnano ko nangera amin'ny lamaka vita nataonao no roso aza karatsy anao tanao zay tsy mankaratsy anao zay tsy mivola anao zay tsy mamaly anao hevitry tsy mitovy anao gasy za gasy anao métis za métis fa métissage tsika tsy mira atsika samy amin'ny métissage tsika na zay rahalahinao anabavinao zandrinao zokinao tagnatin'ny tato
araiky fotsika objectiftsika nino hoe Madagasikara androso. Tsisy olo magniry agnano karaha ataony Orange na TGV na Mandarine tika hoe andetiky Madagasikara, mbo idirako zegny baka io. Fa mahaiza raha vita frère. Olobe zany volagna anao zegny, za tsy mivolagna za lampanjery, wala za tsy mivolagna hoe ka za tragnony fagnahy na jeneno, ary indrindra za nagnaja anao nefa nanao zandriko najako. Aza magnajiny ako frère, alegny andra agnabo kakazo marandray mahoita tsy fomba ary tsy fatao. Zay ato amin'ny MRFM mbola mijoro ary mbola tsy eniky nivadiky ary tsy voavadiky ary tsy hivadiky. Taranaka nambelany zoky ray aman-dreny nitaky an'izegny fédéralisme zegny, nitaky an'izegny état fédéral, rango zay mandraky tiny androany zay hitanareo agnatiny ao, ary maro nidrika ary maro nagnatony. Fa tsary nitoravany, tsary navahany. Tsy asitriko koragna. Tanareo zay ndraiky zandry la Joakim. Zay tsy mifamaly. Ndray Joakim zay tsy mifamaly aminay. Fa misy raha tadiaviny, izy mikaiky za, izy magnatony za, zokibe, karakory raha karaha zegny, anontany anareo izy. Tsisy raha tokony ino volaniko izy, iadivanay ndraiky zandry la Joakim. Misy raha tadiaviko en tant qu'izy zandro, za magnatony izy, zandry lahy karakory ty, karakory sujet amty. Izy tsy miala aminay, fa izy nivolagna, na zava volagna anany, angala jery atsendriky za. Zay naviany président ny MRFM nivola, tandrema misy raha mavoa zandrinay igny. Azay tsy andevitra aminareo. Ary indrindrandrindra fa za zoky be, aza atao ary tsy angatako amy ratsy, aza atao raha tsy manjary zandriko Joakim igny fa fampitady atsika. Naka zay tsy menasy, raha lako ro jiaby io, anabaviko ro jiaby io, havako anao jiaby, na baka atsimo anao, na baka fivony anao, na baka varitra anao, na baka andrefa, na baka antiana, na metisa anao, na ino anao, mpiavagna atsika jiaby. Tsy nivoatrika raiky aminao havanao, wala tsy zanaka kozininao amy kozininao ndre zanaka rahalainy kozainao amy kozainao ny havagna. Malagasy araiky fo. Fotony Madagasikara io tokana, zo tsisy aroy, tsisy telo, tsisy efatra. Ke za matetiky mivolagna MRFM source nitsika jiaby. Mety aminao miaraka aminay, zay tsy manao, misy hevitry tianao megna zay zay tsary nanda. Fa anao ndray koa andegna me zay vatomey, andegna me zay Beladone, na andegna me zay Datora, ndesagny masantokonao inga. Dikan'izay aminaka anao Antsiradrano. Donc riva oka malagasy MRFM mbola MRFM source fo. Ary mbola mitaky ary tadiavinay ny amitrahagna état fédéral. Ary indrindrandrindra ny budget provinciaux.
io rô ndre hagnano mahay karakory na orange rô na tsy haiko mandarine rô na katakata tsy haiko nino tsy haiko citron tsy miala tsiny tompoko ambarako matetika eto masake mivolagna karaha ataonay mandany andranay eto ataondreo mandany andra baka zay anareo koa tia maly valia volagna zoko be hoe aia nareo mivolagna opposition tsy masaky mivolagna tsy masaky miboaka tsy masaky magnambara ny raha tsy manjary ataony zanaka ny voanjo mamotiky mandrava firenena Madagasikara. Io tsy nindro, io tsy lovandro fa lovantsika jiaby. Izy koa razambetsika tainy, daditsika tainy, dadilatsika tainy. Nandafo karaha ataondreo io, nandrava karaha ataondreo io, atsika tsisy teto. Atsika tsisy teto. Donc, miala tsiny e. Zany matetiky mivolagna. Malalaka fivolagnana eto tsisy olo tapenam-bava ary eto tsisy olo sambory karaha ataondreo manambotry olo tsisy dikany an-tanàna ao nefa andreo tsy samborin'olo valia zoko be zany e volagna za tsy meloko anareo mamaly zakone matoa anareo mamaly za dikan'izay tsapanareo fa tsy manjary matoa anareo mamaly zay amin'ny MRFM tsapanareo fa tsy manjary le raha tsara nisy olo namaly raha tsara ny mijory raha tsara ny misy ny mankatoa raha tsara ny misy fa hoe hamaly raha ratsy non tsara nisy zio baka nanjary venty ndresaka venty koragna hoe amboy malaza normal izy io nanjary malaza amin'ny agnarany hoe amboy malaza ke amaragnako volagna anaka jiaby zay kakazo tokagna tsy tondro tokagna tsy mahazo kakazo tokagna tsy atiala nitsika jiaby izy ty misy volagna niay Alpha Blondy zay hoe raha mandalo ny sarety hozy izy mivovo ny alika indramiko volagna rajoely izy io baka fa niova agnaragna raha Jojo D'Artagnan mbo ambarako anareo eo baka eo ino ma D'Artagnan izy raha Jojo D'Artagnan agnarananjy io hoy izy Alpha Blondy raha mandalo sarety hozy izy mivovo ny alika ary ny alika tsy volony vovo koa tsy efa dify tsy hita ny sarety atsika jiaby samy mahay dikany volagna zegny tsy ampiako tsy agnadosoako fa raha angatany ato amin'ny MRFM hoe ambilagna andro zay gnano hoe izy irany zokilahy nakarosy zay avelo ao avy zay ho avy donc zegny ny amaliako anao zandrilahy amy raha jiaby ataonao atsika tsy mifankaratsy fa amaha zoky be ary zokin'olo jiaby ary ny fitaregnan'olo jiaby amy raha ataonao tsy maintsy niraisiko ny fivolagnana mangala olon-draha zandry dia volako lava laloha mbola hoela niany anao vidy vola fa mareno vovoka impody vovoka afatra baka aminaka zoky be volagna baka amin'ny RFM amin'ny fotoagna azy io mety gaga na mety famahena sasany hoe ao amin'ny faritry Ankarabe mitaregny mitomagny ny vahoaka amin'ny vakitragno amin'ny alitra madinidiniky
ary ny fampiroroagna ny vahoaka. Ankarabe maro boka nareo magnontany hoe Zokobe, aia moa Ankarabe ty, Zokobe aia moa Ambariobe ty. Ataoko entre parenthèse hely hoe io boka raha volaniko amin'ny ministre ny fampianarana, ministre de l'éducation nationale, ampidiana amin'ny fampianarana fitenim-paritra. Ny volagna koa za teto tamindreo amin'ny académicien hoe mba ataovanareo à jour anareo amin'ny académicien le anaran'ny tanàna Madagasikara. Fotony magnino tamin'ny andrany Ray aman-dreny Ignace Didier Ratsiraka, atsika jiaby na efa izy tamin'ny fitondragna nandesiny naviany le fagnovatsika le agnarana province ndraiky agnarana district sasatsasany. Nampatsara nareo amin'ny académicien zao hoe ataova jour logiciel nareo amin'ny académicien fa tsy à jour. Ino raha misy? Izy baka izy io maro olo tsy hoe aia ma Ambariobe zegny, aia ma Ankarabe zegny. Ino amizay raha miboaka fa tsy hainy-tsaiky betibetiky hoe zay ty moa méthode éducation en français sa hoe méthode en éducation malagasy. Ndray carte de Madagascar fa ela tsisy fagnavoazana, fa ela tsisy fagnamboarana. Tsy haiko nindro ataonareo amin'ny académicien, tsy agnamboaranareo raha zegny, tsy agnanaovanareo mise à jour ny carte de Madagascar. Tsy haiko ino asan'ny ministre ny éducation, tsy mahatsapa raha zegny. Ny volagna za teto matetiky hoe aza robatika agnaran'ny tanàna. Matoa agnaran'ny tanàna robatinareo parce que le fampianarana, le fitenim-paritra tsy asianareo. Logika amizay isak'olo manongona agnaran'ny tanàna amin'ny hatiavana izy. Isak'olo amizay magnano amin'ny raha tiany atao am'le tanàna parce que le tantara tsy à jour, le tantara fa tsy hainy-tsaiky betibetiky. Ka zegny mahavy zay ato amin'ny MRFM en tant que zay tarimindreo Ray aman-dreny, nibiazindreo Ray aman-dreny tamin'ny tantara amin'ny faritra, ny hitanefa nakatsara zay tamin'izay fotoagna zay, anjarane mampita izy amin'ny vahoaka, anjarane magnambara izy vahoaka. Teto zany volagna matetiky ampodiko ndraiky. Agnarany zo aroefo na izy Elville na izy Ambariobe 75-1900 pêcherie niinstalle taminay teo nagnano izy hoe Nosibe. Pêcherie naty, Sirama rebaka, Sirama baka tsy rebaka, mbo idiratsika Sirama baka io Ambariobe, fa pêcherie naty rebaka. Vono miaraka aminazy koa le agnarana Nosibe. Apita na izy apetaka anareo Elville na izy apetaka anareo Ambariobe. Fotony izy nosy mitokagna koa zao, mitokagna zo préfecture zo. Donc Ankarabe atao hoe Ambilobe, Ambariobe atao hoe Elville.
nataoko entre parenthèse igny ke atsika amin'ny fotoagna zio Ankarabe taitra amy torimasony ngay Zamabe Krisy tsay Kristian le hoe zanaka Ankarabe zafy ny bitsiaka fa hoe amboarigny pont Mahavavy. Bravo, félicitations. Tanareo zo azonay le vaovao tsara mahafinaritra engane mba ho vita tanteraka marigny le pont fa tsy andeha anaovanareo propagande parce que baka fotoagna zao io reto TGV Orange ry papara reto ry voankara reto sy ny voankisay reto magnano propagande mitety faritry président ndreo Rajojo d'Artagnan anka amboariny pont Mahavavy. Bravo, za ravoravo en tant que za zanaka zafiny Mahavavy, za ravoravo fa zio izy tsy le aravoagna ny fagnamboaranareo le pont Mahavavy ny important ambaraza vahoakany Ankarabe ambaraza vahoaka malagasy nagnino niana nareo voatety andeha agnamboatra zo nefa fa firy taogno zo robaka teo. Or Madame Delarte ambassadrice Union Européenne nivolagna vola fa tamy tagnanareo agnamboarana RN6.0 kilometre io amy rond-point en face ny bureau Diogo 2 io mariny hôpital marara-penitra nareo io jusqu'à croisement ny RN4 mifanapaka amin'ny RN6 Ambondromamy. Ke nagnino tsy namboarigny pont io tamy fotoagna zegny or vola fa tagnatiny zegny. Za teto nagnazava za miasa ny BTP bâtiment travaux publics za fa retraite tamizay mbola niasa zay magnamboatra pont Tsendriky zay vao magnamboatra lalagna fa kolasy tsy ako io boka kolasy Madagasikara za tsy mahay complice nareo ndraiky fanjakagna anareo amy kolasy Madagasikara magnano lalagna tapaka mety marigny koa nareo hoe mety vola tapany azonareo ke zegny vola na zegny pesos avy aminareo amboarinareo tapany lalagna fa raha ny tegna izy tokony pont tsenky namboarinareo jiaby zay nareo vao nagnamboatra lalagna tsy haiko anontania ingénieur anareo mikolasy zegny natao hoe travaux publics pont mandeha loha zay vao lalagna fa tsy agnomby mandeha fara zay sarety mitariky izy tsary nisy sarety nitarika agnomby sarety taritiny agnomby fa tsy agnomby mitariky sarety fanjaitry tarity mitariky tarety fa tsy tarety mitariky fanjaitry mialatsiny tompoko fa izy mahazy ndraiky niambigna atsika fa vitany pont aravoagnantsika jiaby ary tsy vitany pont Mahavavy za raiky mba angatahane koa avitany pont ny Ifasy fa izy volaniko zegny question amizay petraka n'olo aminaka Zobe zay karaha mahita roa magnamboatra pont Mahavavy nambarako taminazy tsy hainao ma akoa nagniry nify amy fitondragna ty ne akoa nagniry nify donc mety nagniry nify akoa nga izy Zamabe Krisy
ny fo mitorimasona amizay izy mety voatefakatoka izy to amle bolongan-draha fara be ato ande amboarigny pont na misy ara hoe fagnamboaranareo RN6 baka Diego jusqu'à Mbondromamy farafaratsiny tokony apetaka anareo io plaky io mavavy io les deux côtés ampidiragna ndraiky ampivoagna na ampidiragna bakato na fivoagna ary ampita io para plaky zalahy aboaly zegny ane tsy tantinareo fitondragna ty hoe le hagnaboaka mangarahara aboa io République de Madagascar tanindrazagna tiako neno aboa io budget tantantan tiako na karaha ataony zay ny asa tandafy teto la plupart en travaux ataonay toujours conseil général budget miboaka io amizay misy ampany baka amy commune ke aboa zay mangaraha ataova plaque io raha io hita mbahoaka hita pirenena hoe budget miboaka baka amin'ny fitondram-panjakagna tant de milliards FMG budget niboaka communaly tant de budget niboaka baka amin'ny région tant de milliards tsy ny fagnamboaragna volako ny problème na hoe andegna novanareo tam de Touré Kunda Marais fa aboa zay vahoaka vola baka taia rango zay nareo tsy nahita vola niany nareo nahita vola ambara zay volagna aminay jiji aminay io tsy fagnanaovanareo mangarahara ndraiky fisitrianareo ino agnaran'izigny amin'ny antimahory kisirisirinareo io olo magnano kofingesiri zay mbako olo tsy magnano lazandraha fa misitrisitriky io fagnanaovanareo kisirisiri karaha olo magnano kofingesiri misitriky io tsy mamango aminay za teto ny volagna ndraiky niany tsy saky ngay président Cornet Tassiano volagna hoe nampiasaigna tamin'ino 50 milliards azondreo par an ro gouverneur ro ne ma 50 milliards par an nandeha iana ataon'ino fa maromaro andra izy io gouverneur maromaro herignandra izy io maromaro fanjava izy teo maromaro taogno izy teo nandeha le 50 milliards par an budget ny gouverneur tsy sakinareo bianco mitaky raha zegny tsy sakinareo mipaky mitaky amindreto gouverneur jiaby tsy ara-dalagna deja fipitrandro fa vola mivararaka miparitaka 50 milliards ozala koa mifaritidiana 50 milliards io zay mifaritidiana saminazy 10 milliards henena gnano izy fa 50 milliards Tsambilobe Tsambanja Tsambariobe Tsadigo tsy hitanao etan'ny 50 milliards président Cornet volango zegny Tassiano fa tsy anao magnano baly anniversaire amy tragnom-bahoaka amy résidence na koa ty gnano anniversaire anao mandeana amy foyer secret na mandeana ry arasara amy bozami ary volam-bahoaka ambaraza hena ataonareo ino nalefanareo ia nampiasainareo mino aboan detay tsy edigo za raiky gouverneur jiaby izy volaniko zegny keto zay miamby ino rany divalinareo ino rany dembaranareo izy koa 10 milliards zegny Degoville fo fa ela ny vitany lalagna io koa zokla Jean-Luc teo 10 milliards io niboaka fa ela ny vitany lalagna ny Diego boko fa ny vitany bazariny zay agnanovany ngay za mabera crise kopitsy zanany io
Rojo boko mivola fa ro nagnano kelera koa nareo nagnano bazary kely. Mba mivolezana ro mavandy. Normal ane papa tsy mikoafy igny nivolagna ingia io. Oe zizi. Tsy haiko eky izy. Mba poditsika eto volagna igny papa igny. Ke miampigny zay vahoaka. Asara baka ho avy. Ngatany i mba ho vita alohany asara pogno io. Na io mavavy io, na io ifasy io. Misy vola baka nareo zao. Anao ne za mabe raha krisy, nitsay kristian ny volagna. Tsy vola ntsisy, fa tsy angatagna amin'ny force. Tsy angatagna amin'ny korontana. Vahoaka mavavy misy jery misy fagnahy. Zay tsara ny korontana amboara pont, amboara raha. Tragnonay rongan'ny rano teo. Havaneny voneny rano teo taia nareo fanjakana. Mba nitsanga. Ziska vahoaka ny mavavy nandoaliky. Ndraiky drapeau blanc, anareo nitsanga. Nisy raha nataonareo. Volagna baka. Ino agnaran'ny raha misy zandrilahy Paolo igny azafady Paolo BGNRC, tsy haiko BGNRC, tsy haiko nino. Mba navy nandeha nizaha herongagna tragno teo tamavavy teo. Mba navy nizaha faty nandesiny rano tamavavy. Non, ndraiky niana marentety. Fagniva tivagna zay zany ka mavavy nataonareo. Adelanganareo ty agnano tragno agnivony rano, amy sisiny rano. Ke io tany takatra ny volany eny vidinane tany. Nagnanaovane tragno. Fa lerany anareo dobon-drano, sisaona manonga, ikopa miefogno, tsisy raha tsy miefogno Antananarivo, malaky anareo mitsanga mahita solution, mahita pesosy agnavotagna olo. Fa ziny koa zay amy sisy tany aty, zay avanareo, zay ne avanareo fa zay tsy mety misy jery. Ko anareo mpitondra ty magnavaka zay anareo fa zay eny tsy mety misy jery, zay eny tsy mety mahay miray ina. Fotony pitenareo amy pesosy, pitenareo amy sosialy ny vahoaka, pitenareo amy éducation ny katita kely. Normal. Zay amizay manjary io donation io. Tampoko zay mivolagna samborinareo, tampoko zay mitretre gadrenareo. Nefa ndraiky nareo magnano alatra, volamena, safira, Arien-pirenena, na ambany tany, na agnabony tany, na andranomasina. Zay vahoaka tsara nagnano anareo fitsaram-bahoaka. Vitane vahoaka ne magnano anareo fitsaram-bahoaka. Izy koa dalagna mahameto ny zanakanareo aminay Ankarabe io. Vitane vahoaka magnano fitsaram-bahoaka zanakanareo. Fa zay tsy olo foagna karaha nareo. Tsy matanty ny raha marigny, fa zatra miegna amy vandy. Izy volagna papa igny. Hoe vandy, vandy, vandy fo ndesiny ngia io. Olobe ny volagna zigny. Mba lefako io baka io. Ke mba mivolezana ro ndraiky vandy zalahy. Ziska za bako mbo maly volagna zalahy raiky baka aminay Majunga igny. Asimo kely boko izy manomboky niany izy manjary asimo B na izy mbo avy asimo C. Mbo valiko izy baka io. Donc ataova plaque maventy aminay amavavy io. Ampidiragna ndraiky ampivovoagna. Vola baka taia. Vola nazonareo amin'iny. Fandafosanareo vola mena bitsaka. Sa takalony vola mena nalefanareo Japon, tamreo Japonais, sy ako Chinois nagnamboatra lalagna voe maro ambilobe io. Niana amizay vola io navy. Karakory edy. Ambara zay. Zay tsy contre. Contraire volaniko. Za voalohany ravoravo. Pont io amboaranareo comme il était. Fa le budget, le vola ambara zay. Atsika jiaby mefa agnatin'ny kitapo mbola panjakagna tsisy raha o.
lohaka firenena manan-karena ambany tany agnambony tany tsisy vola amin'ny kitapom-bola mpanjaka mahamenatra ny gouverneur amin'ny banque centrale amizay tsy masaky ny volagna fotony ino ta gueule ferme izy fa nazavainy Zandrila Joseph anao amin'ny banque centrale ao tokony volagna plus que ministère ny finance nefa vavanao fodinao gouverneur ny banque centrale tsarignesa volagna tsarignesa feo karaha tsisy gouverneur banque centrale zala oarolo jiaby fa maefa tsisy raha ino amizay raha misy ravenareo tanàna ataonareo takalo 50 taogno 100 taogno tsy haiko firy taogno tanànan'olo azahoanareo pesosy tsy sakinareo amizay magnontany hoe ohatrino ma contrat nataonareo no simitrio ohatrino contrat nataonareo no siranja ohatrino contrat nataonareo base toliara zay amononareo vahoaka tsy sakinareo vahoanareo magnano koty fetsy ndraiky makao mivadiky antianatsika ça va zay teto nampiboaka tsy vitan'izay maromaro olo nampiboaka raha mandalo asava resaka fasimenty atsika mikoragna azy io olo navy nitondra tamin'io faritry sava io ny ray aman-dreny sasantsasany tamin'ny faritry io sava io indrindrandrindra fa io quartier zay nagnanaovany ngay tenkilotro Ravatomanga dépônazy mariny l'école io tsisy olo vatombantony ro nivolagna aminaka io ray aman-dreny hoe fa misy olo komasy mararitratra ao magnodidigna tamin'ny misy dépôt io ino raha ambesanareo fitondragna miambigny misy olo maty 50 koa de ny mbola zio io ino tsy mampitsangagna anareo topona ndraiky voalohany matetiky volaniko eto anao ministre mine ministre Olivier ketikety anao ny topona ndraiky voalohany matoa manday io fitrandragna fasimenty io amin'ny faritry sava manomboky misy olo marary eo tratra en plus ino raha ambesanareo miamby misy olo maty koa boko koa nareo ty volagna cousin fotony araiky tary cousine deja zigny fa vandy areriky émissionnareo tamin'igny fahazabadoigna vahoaka ino tsy mampitsangagna anareo zio raha misy ao io voe maro io fa ko misy olo marary aneo miambigny izy maty koa boko anareo andefa ino koa andefa analiza io koa ivelany hoe fa nisy nino koa to misy lavanimontraka namon'olo za tsy enkineta lavanimontraka namon'olo mitaregny ndray aman-dreny mpiana misy l'école mariny zo io vitsivitsy amy ray aman-dreny mpianatra nitaregny ray aman-dreny navy nitondra tamin'io faritry io ary navitatsika jiaby tamin'ny Facebook réseaux sociaux nagnaboaka fagnambaragna tsy fagnekegna io raha io ray aman-dreny amin'ny faritry sava nandray andraikitra anareo fanjakagna anareo avao koa volagninay iantsainay eto anareo meloko ataonareo resaka politique le raha politiky matoa anareo tsy masaky mivolagna ary zegny mahavy zay mivolagna tsisy opposition Madagasikara fa vande opposition pesosy jiaby nio
fody vava. Anao tsy sisy raha regninao ko tsy faty. Non, impossible, incroyable. Mijotso atsika Mbario be. Ao baka piloty. Ao fagnanaovandreo expérience-ndreo baka ao. Maloto jiaby ataondreo Madagasikara amin'ny Mbario be ao ville de pilote. Hainareo ville de pilote? Ao agnanaovandreo expérience, ro miala boko amizay ro magnaparitaka izy araka Madagasikara. Vitsivitsy raha ambarako anareo mandalo Mbario be tsika mikoragna eto. Voalohany, ko azonareo onogno teto zany volagna mikasiky io lycée mixte io Mbario be io. Buvette amtevany lycée mixte. Ny volagna chef drain za teto, ny volagna chef Siskony Mbario be za teto. Ary za 3 fois nikaiky anao madame la proviseur, tsy valinao koragna. Niany zay volagna anao. Agnatin'ny lalagna ny fampianarana tsy azo atao mananga magnapetraka à quelques mètres rayon l'école buvette. Agnatin'ny lalagna zay. Fa io mikoly varavaran'ny lycée, proviseur mamody vava fotony orange, chef Sisko bodika drain tsy volagna fotony nareo mitondra. Anao mitsaka même pas 10 mètres, ataoko hoe 30 mètres anao mitsaka. Impiry za teto ny volagna. Ireo topiny 3e io nipetraka tandafy taty. Tongo ro tandafy. Mba asevagno tany ero. Ambararo koa ro nipetraka tandafy hoe aiandafy ro mahita antany misy patrimoine asiagna buvette andafy eto. Même à États-Unis. Tsy sakinareo mga 12 3e io. Pianatra, ray aman-dreny, maro mitaregny amy raha io. Écoute ça le bois de monde. Tandrignesa zegny raha azo namosiny fa tsy jerenay. Anareo boko mivola hoe vahoaka merign'olo. Anareo ne mampamerign'olo vahoaky. Toe-tsaigny montraka anareo amy fatinay Mbario be. Normal zay vahoaka merigny anareo. Oh, tsy zay ne nagnano contrat. Même tsy anareo nagnano contrat teo. Anareo zao ni io. Ko fa hitanareo raha tsy manjary. Adosoa. On s'en fout contrat amin'ny andran'ny Zarga. Zegny affaire-andreo ndraiky Zarga. Fa anareo zao mpitondra andamigny tanàna, agnamboatra tanàna, en tant que anao ben tanàna. Aramis Lougarou Aliabodo. Contrat io tsy sakiny mivola. Dikan'izay boka tsy kombakomba raiky anareo. Matoa zo tsy sakinareo adoso ary tsy sakinareo volagny. Pesosy ny volagna ao namody vavanareo. Fa mbo hitako ary mbo azoko fo dossier zay fa matoa tsy sakinareo magnadoso ao, misy raha mihodigny ao. Ny andro retraite nous de Madagascar anta misy monument, place publique. Andeha agnanaovanareo raha karaha io, tsy ny fagnanaovanareo izy ny tsy tiako, fa place asianareo izy ny tsy mamango. Boko amizay zay mivolagna anareo OMC Mbario be nareo meliko. Za tsy mijery anareo ndray meliko. Magnanova raha tsara baka zako za mivolagna anareo. Anareo karaha nagnadio lalagna Palimbizy jusqu'à aminao ry Labanany. Za nivolagna anao, za tsy mivolagna anao. Parce que anao nagnadio. Fa koa raha tsy manjary, za mivolagna. Fotony za tombo teo, za niantra tamy école frère io, za niantra tamy lycée io. Eko karakory atsaragna taviny tiro nazoko fahaizagna teo. Fa tsy niany ny tsaiky madinika ny robatinareo. Mialatsiny e.
Kofa tsy hainao asanao madame le proviseur en lycée mixte nanosy be miala. Adoso io buvette io ndraiky M3 io. Nindra nisy ambarako vahoaka malagasy. Ary ampitaiko aminao ministre ny fampianarana raha nisy taminay Tambaribe pendant ny bac. Isakariva tsy haiko baka magnano bac. Mandeha migaka Beaufort am 3e io ndraiky io buvette am devant varavarana lycée io. Ray aman-dreny mpianatra nitretra izy. Tsy araiky tsy aroe wala tsy telo tsy efatra. Ray aman-dreny mpianatra baka am lycée, ray aman-dreny mpianatra ndraiky mpampianatra. Tam Sainte Marie aizatsika izy Saint Joseph io. De sady gilany maregny jamba sofinareo. Tsy maintsy volagninay fitarainany ray aman-dreny adosoa afindra. Place publique ane io e. Isakariva mpianatra baka magnano bac Beaufort io. Les deux, ni le buvette, ni le 3e. Ary tam kamisy, le enseignement général na vita bac. Tsy haiko jiaby mifangongogno teo ndraiky Beaufort. Tsy haiko baka magnano examen. Acceptenao noho ny fitiavanao pesosy. Andafosanao Beaufort. Beaufort. Anareo bako volagny tsy tianareo. Atre am riba lohanareo zala. Za volaniko za zanaka Ambaribe, zafiny Ambaribe. Tanky za mbo velogno, za tsy maintsy miaro vahoaka ny Ambaribe. Ary miaro vahoaka malagasy am raha tsy manjary. Raha koa tsara, za tsy arignesanareo fio. Mialatsigny ministre ny fampianarana eto ny volagna. Mivantagna aminao volagna eto. Monsieur le tiako ministre na viavy anao na ino anareo baka cousin. Zahava mariny raha zegny. Agnatin'ny lalagna fampianarana tsy azo atao. Zegny tsara jirin'ny 3 mousquetaires. Porthos, Aramis, Arthos, ndreo Pessos midika amposondreo, mampabe gizembondrazana andreo ni important fa avenirany katita kely. Eux ils s'en foutent. Ils s'en foutent. Anareo karaha volanareo zao mitondro amboara baka raha manjary. Ny volagna za teto io string ndraiky soutien am commande préfet io. String ndraiky soutien mandidy manapaka am préfecture io. Antipavy aroe igny. Ro tsendriky kiteraka tany nisy ro baka atsimo agny. Ro navyo zay tsara nalaigny olo zay Ambaribe. Ary za ty mba nandeha plusieurs fois nagnatsimo tsara ny alan'olo. Tsenky nisy olo baka atsimo tsy nitia za. Fa za tsy mandoto tananan'olo karaha nareo. Ny volagna olo aroe io za teto ro délégué, administrateur délégué ro. Délégué zegny koa ny farany tsisy valeur amin'ny administratif e. Ino raha misy? Ny volagna za teto, ny publieko, mila dongoindreo, mila alaindreo, tragno ny adjoint ny préfet. Ino raha misy zao? Nanjaritra amin'ny fivavagna aho. Nanjaritra amin'ny fivavagna io. Tragno ny adjoint préfet io. Aia ministre ny intérieur amizegny. Tragno fanjakagna. Gouverneur magnano balinazy agnatin'ny tragno fanjakagna am résidence. Préfecture Ambaribe, délégué.
magnano fivavahagna agnaty tragnom-panjakana io mahatragnony babanareo samy mamanareo aza robatiny zay mba robe abokoa zay kaza gnanaovagna mauvaise imagination zay ateo niaigny tsara adjoint préfet zay na jeune préfet zay na jeune fa nzegny tsy nagnano tsy manjary aminay variné raha tsy manjary fa tsy niana anareo délégué string ndraiky soutien mandehandeha zay vahoaka ambary be azafady tsy mamango amizoko be ary tsy keny amin'ny MRFM zany raha roe zegny raha fatelo tiny grave misy mpianatra sasasasany mpianatra sasasasany tamin'ny mbe marony kaiky zany juin non kamisy oui kamisy ariva mpianatra am technique ambaribeny kaiky zany zoko be zay misy raha volagnine telo mpianatra ny kaiky za nagnambara hay zay etoko ny tsy sujet malagasy nambarako aza la zandre aza mavandy zala fanjakagna zao gnadignanareo angoasana day azafady magnangy aroe lehilahy raiky ro telo ny kaiky za samby hafa tsy olo mirina ola tsy olo mpinamagna ola tsy olo dia raiky mpianatra ny tekniky nagnano baka tekniky taminay tambario be ka misy arivanjigny ro ny kaiky za zoko be zay eto tsy sujet malagasy salut Ramo sérieux volanko yaho izy or zay tekniky ny ambario be tsy maro zay koa izy misy eo amy 55-60 comment ça se fait ambario be baka technique tsy sujet malagasy tiako azavenao raha zegny service Cisco draine ministre ny fampianarana comment ça se fait nino antony anareo ny tegna complètement milagna potiky zay ambario be fa zay tsy potikinao za tsy maintsy mitsangagna miaro vahoaka nany madiniky nany maventy nany katita kely nany mpianatra ary indrindra fa mpianatra fôtiny zany nandalo mpianatra teo comment ça se fait tsy sujet malagasy mpianatra ny tekniky nambario be tamika misy ilaiko fagnazavagna raha zegny mpianatra volaniko ny kaiky za mpianatra telo mianada ny enseignement général fa magnano malagasindreo ro mpianatra tekniky igny miodikodigny teo ny tompona ndraikitsy ny baka affaire ny baka jiaby nandalo tamy 2025 atsika farany teo za tsy vola igny fa ny baribary igny mipandafy sujet fitony sujet fa mahazatra ny fitondragna ty fa ty zalahy sujet eky tsisy non za miamby ny mpianatra ro mpianatra io tsy maintsy misy ikaiky za fa ivolagna hoe soko be karaha zegny ny afaran'zigny mbo ambarako anareo hoe totoy iny tantara fatelo mitodiky aminao za DG ny Sirama raha roe itodiako aminao DG ny Sirama anao navimvolagna teto tsy ela hoe Sirama tsy mandafy tany ary tsara nandafy tany nitaky taminao za tamizegny volagna ataonao zegny ataovany écrite ary publier
amin'ny vahoaka fa hoe nareo tsy mandafy tany wala tsary nandafy tany aboko tsary nisy contrat ndraiky olo hafa Sirama nefa ny amin'ny fotoagna io mibaribary niboaka ary anao tsy nipodiny volagna DG ny Sirama fa mbola mitohy ary niboaka amin'ny fomba ofisialy ara-pitsaragna le resaka fangalagna tanin'ny Sirama hoe anagnan'le société Asmity trosa Sirama na ino anao tsy masaky mivolagna ary ty ny magaga vahoaka n'Ambaribe vahoaka malagasy zany any agnambaranareo izy hitanareo Siramane SNBCE Sosimavo Siramane Ambaribe io ko nisy Siramana tanjaka ta Madagasikara tsisy karaha io zay sady nagnamboatra siramamy zay nagnamboatra Rome ary le vieux Rome ndraiky siramamy nampalaza zay ko nisy olo nagnamboatra siramamy mena tsara indrindra SNBCE ny Ambaribe siramamy Ambaribe siramamy malandy baka amindro Ambilobe ndraiky ny tsako araiky Atamatavy igny Brickaville fa koa siramamy mena zay Ambaribe nagnondragna ziska nandeha ndafy ny raha misy io ambarako anareo vahoaka raha misy amin'io Sirama io DG Sirama ambarany mariny volagnany mariny misy olo 50 miasa ary mahazo karama ara-dalagna 50 olo miasa amin'io Sirama tsika Ambaribe io mahazo karama isaka fanjava tsy tapaka karamandro ino amizay raha nisy ino volagno anareo tompiny fo amin'ny fitondragna ty sady ny organisateur musicien ny spectateur anareo tompiny amizay mitsinjaka raha ataonareo izy ny publie ko igny zay heta Ambaribe za mbola mipetraka amin'ny Body Mangasoa volagno Beta Manjary zay nanagna transport d'enfant ary oui nisy atrenika araiky taloha Saviem zay plus araiky minibus Volkswagen zay za koa tsy diso ro tsy haiko 9 place zigny tsy haiko 9 place za koa tsy diso ro transport d'enfant ro tsary nagnefa vahoaka na piasan'ny SNBCE ray aman-dreninao na tsy piasan'ny SNBCE ray aman-dreninao c'est-à-dire entre parenthèses Sirama zaboka zatra SNBCE zegny nahabe za SNBCE fa tsy Sirama tsy haiko Sosimavo zegny za nianatra na Sosimavo tsy haiko na Sirama io za niaigny tamin'ny SNBCE nisy transport d'enfant io araiky Saviem zay mavety malalaka araiky minibus Volkswagen zay anao koa zanaka ny Jamanjary andeha La Pointe anao koa zanaka Jamanjary baka La Pointe andeha Jamanjary anao miamby transport d'enfant io mitondra agnarany transport d'enfant priorité les enfants andeha l'école fa izy koa misy ray aman-dreny na misy olo tia andeha La Pointe na olo baka La Pointe mandeha Jamanjary tsary nitorovany SNBC ke tsy miondrogna transport io za témoin ary mbola misy olo maro témoin raha zegny
Club S ny Sirama Jamanjary koa misoma. Inefatra mitatsik'olo baka Sirama Jamanjary mandeha amin'ny vily, transport d'enfant io ny Jacques Club S misoma. Supporteur tiako volagniny amizay. Niala le transport d'enfant savien mo igny. Navy le araiky tata maventy lava igny, izy ny publiko io. Igny mitondra zay mandeha l'école. Magnatriky zay marandraigny, mipody. Magnatriky zay matsagno, mipody. Magnatriky zay hariva. Ndeha tsaiky ny lycée aby rô, misy midriky 7 heures, misy midriky 10 heures, ateriny fo, magnano va-et-vient. Tsisy volam-bahoaka ndray parata. Oeke, miala amin'ny volan'io transport d'enfant io, SNBC io miantoko jiaby. Sosimavo miantoko jiaby. Sirama miantoko jiaby. Niany raha misy, ambarako anareo vahoaka. Ndre zany e gaga, nahita i tata be Sirama igny, tam pendant ny bac, niboaka. Zany volagny, hay, tata ty mo mbola velogno. Kara be publiko io. Sorta Sirama. Dimampolo olo miasa amin'io Sirama ny Ambaribe. Ino problème Sirama ny Ambaribe? Fary tsisy. Tsisy fary. Azala. Itsabo fary tsy vitan'ny fanjakana. Mampalahelo. Normaly. Nareo mandeha magnafitra vary baka andafy. Nde fary fo tsy vitanareo mitsabo izy amin'ny Ambaribe. Ino amizay misy amin'ny Sirama ao? Za tsy me ino asandro olo 50 edy. Tsy haiko amin'ny service n'ino olo 50. Fa za gaga lany fagnahy. Nahita karabe iny miroly. Ary mbola miroly correctement. Samy magnapetraka fagnontaniana tsika, ino tsara be raha misy amin'ny Sirama. Fary tsisy. Anareo mavita magnafitra vary baka tsotsorony. Anao ne président zanaka ny Sarkozy, asidiny Macron, magnino tsy mangataka fary? Mangata fary la réunion marine zala. La réunion mitsabo fary. Tamin'ny andro taloha kony, olo baka aminay io Ambaribe io, baka aminay Jamanjary teo ka maron'olo nandesindreo nandeha Bourbon, Lilo Bourbon, zay baka agnaran'zo, la réunion nandeha nitsabo fary agny. Na ino tsy angatanareo fary, baka la réunion tsabotsika Ambaribe, velogno Sirama. Jery tsisy. Jery tsisy. 50 olo miasa amin'ny Sirama io ao. Fa raha problème ty, vilagny be fagnamboarana ndraiky fandrikiana rô mihitsy ao. Vilagny be ndraiky machine fanaovana Sirama mihitsy ao. Nandesiny setoany. Mampalahelo le toetsaigny. Azala. Mavita magnafitra avion nareo, mandany otrino. Nagnasary taditady sambo AWV rigny baka Maurice, agnafatra fary. Baka la réunion mangataka fiara-miasa, tsy vitanareo fitondragno.
vahoaka andeha mpinanareo varipori baka tsy haiko Pakistan tsy haiko baka io zarizarenareo gratuit ampiasa le koko zegny aneviako mivolagna atsika vahoaka Anambarivo be atsika mila mitsanga mila mihetsiky atsika kaza magneky tapenandreo vava mitsangana karaha ataondreo rahalahy avatsika nabavy ray aman-drenitsika toliara reo eto tsisy olo samboriny gadregna zay na ino toliara tsy sambondreo olo tsy tifindreo tsy gadrendreo parce que miray ina fa tsika Ambarivo be Gogol Donakason akangamary tsy vakinamboa mitabe tsy lany mamba zala tsy hoe reo tsy mavita gn'afitra fary na angataka fary baka la regnon atsabo amitsika Ambarivo be fa reo mila izara tany sirama en hectare io fotony raha misy mbarako anareo vahoaka Tenkilp Ravatomanga ndraiky Leongy Miss Corse telo la associé miaraka amindreo mbadiky ny raha jiaby Corse telo la chef bendreo Corse io Anthony mampisabidabida tanànatsika Ambarivo be io Corse ambarako anareo ce sont des vraiment Corse mierogn'olo boko matidry loa olo zegny associé amindreo io manjakanjaka amitsika Ambarivo be io nino raha misy normal reo tsy andeha hagnano fary zegny io ino raha ataondreo miaraka amy Corse reto mba dinianareo koa ny vahoaka malagasy togno atsika nisy hôtel Colbert Tananarivo atsika mandiniky fitondragna togno ny fandimby tioky hôtel Colbert misy problème fiscal tsy efa hitany fanjakagna ny fandimby teo raha zay moa nisy non niany reto Corse associé miaraka amin'Yara Vatomanga reto nandravagna tompony hôtel Colbert Antananarivo pa ny expliquendreo napodindreo vazaha nalendreo Colbert la même chose raha nataondreo teo izy ataondreo amitsika Ambarivo be ry Leongy sy ny forongony ary nambarako anareo teto tamin'ny herignandra igny ambadiky n'io tompon'io mada ino Green Madaland io reto Corse ndraiky Ravatomanga ndraiky Leongy fa io tsy société wala tsy compagnie étranger iro mbadiky izo zanaka nosy faly tsy ho tognony ko agnaragny eto anao zandrila ny raha indreo napidiky io mada ino Green Madaland io amitsika Ambarivo be io agnapotiky atsika nino tsy nagnapidiranao sy tanosy faly tagny zala io tompiny casino nataondreo tamy Torekunda napidirindreo mpanimbotsy io reto Corse reto amy fotoagna zao ino raha ataondreo Corse reto Ambarivo be napibiagna agent immobilier ino amizay raha ataondreo amin'ny agent immobilier ny Corse reto miaraka amindreo Ravatomanga reto tany jiaby alendreo Ambarivo be tany Sirama jiaby normal zany nagnano publication les 3 mousquetaires porto sara to sara misy préfet maire be ny tanàna irakiraka madiniky indreo aminazy io magnino tanàna ribatiny zala nagnino tanàna andeha atao karaha zegny zala anareo nagnano vola zay tombo teto zay niantra teto est-ce que ray aman-drenitsika nagnano toetrinareo io teo olobetsika koa nagnano toetrinareo io Ambarivo be tsy navokaraha io fa ela fa ravagna Ambarivo be fa reo tsy nagnano toetsaigny lomoriny karaha nareo io
Anareo boko mivola hoe anareo mitiambario be aza mavandy. Anareo tsy mitiambario be, matoa acceptenareo raha ataonreto Corse sur Leong ary raha Vatomanga reto. Azafady, za tsy ambakambakay anareo. Boko za tsy voafodinareo vava. Magnasa olo fotsy ataoko. Nagnino vahoaka kadalenareo? Ampidirinareo mafia, ampidirinareo tsy haiko nino, non, c'est bon. Passe zay zalahy. Vaza maloto baka ny tamy misy ro agny, manjakanjaka amy tanànatsika no. Za zany ka mety izy. Fa raha koa tsy mamango aminaka, tsy mamango aminaka. Fa taogno pitrako andafy. Matoa fanjakana vaza tsy mandroaka za parce que indroa za zana baza. Donc za tsy asy rano lotoviko tandafy teto jusqu'à za retraite zao io. Tsendriky ary tsy nanagna menimeny. Fotony zany tsindry le vrai ho avy ny taranaka manjafiko amare. Ary ho an'ny tanora malagasy mbo andeha andafy amare. Fa anareo tsy raha mitsindro zegny, anareo mitsindro raha hoaninareo niany, mampabe kibonareo niany, basta. Fa anareo tsy mitsindro vahoaka, miala tsigny e. Zegny raha misy amitsika ambario be. Zegny mahavy Green Madalande manjaka amitsika ambario be. Mafia de Corse telo la agnatiny ao, miaraka amy Tenkilotro, miaraka amy Leongy, miaraka amy raha Vatomanga, raha Jojo d'Artagnan, magnano vazamody miady amizay ro jiaby io agnatiny club 48. Tsao tsy hainareo. Ro jiaby io agnatiny club 48. Badininareo koa zay. Bazahavanareo koa zay. Aboko hoe azoko be tsy te vahiny. Za tsara nalegny vahiny. Fa vahiny mamotiky tanànanaka piteko. Vahiny magnambaka vahoaka malagasy ambaniko. Miala tsigny. Tsy andiferako magnambany vahoaka malagasy. Atsika eny amin'ny MRFM mahavy zay mitaky apitra eta fédéral. Itondrasane budget provincial. Fa eto tsisy agnanaovanareo tsy kombakomba. Zegny aviany mivolagna. Masake mivolagna karaha tony ety. Miboaha karaha tony ety. Izy koa vrai misy opposition Madagascar. Fa ohatsy tsisy opposition. Madagascar tsisy opposition. Opposition zegny haiko karaha tondry Marine Le Pen, ry azovy, ry Mélenchon, regny haiko opposition. Mitsangagna ary miaraka amy vahoaka. Macron tsara nahiraka maramila wala se resaka hoe ndosambora Marine Le Pen, ndosambora Mélenchon, ndosambora gauche à droite. Non. Fotony liberté, fraternité, égalité. Kena ino atsika Madagascar vahoaka tampenambava samborigna atao aty sa fanareo magnano affaire maloto ny samborigny. Ambilabaka zay vahoaka agna fitsaram-bahoaka anareo hitanareo izy. Ben oui. Merci Otier. Ben oui. Zay baka volango mampalahelo le zanaka atsika fara. Abadoegna amy tantara. Agnasitiagna ny raha marigny tamy tantara. Zanakanareo andeha ampianarinareo ivelany. Fampianarana potenareo, éducation diadiavinareo.
culture baka ambilaniko egny mitodika madame Maradona cheve maïs za atsika jiaby apetraka fagnontaniagna aminao madame Maradona ministre ny culture anao atsika jiaby nahita grave publication nataony Fayon'ny Mada. Non, attends. Anao mitsinjaka baoendry na mitsinjaka tsy haiko malesa sur scène ndraiky fandroaka. Ino zao mba fihetsiky nataonareo amin'ny ministère ny culture. Culture an'olo ndesinao fandroaka mitsinjaka. Apetrako aminao fagnontaniagna madame Maradona. Ino zao fandraisanareo igny? Fandroaka zegny. Fomba ndrasagna an'olo. Atsika jiaby mefa zany baoendry malesa. Fomba ndrazagna Sofia région. Fandroaka nandesiny zandry igny tsinjaka agnabo sur scène. Non, mon Dieu! Mon Dieu! Ministre ny culture! Normal igny hitanareo. Sa fomba ndrazagna anareo mitsinjaka ndraiky fandroaka. Aza atao karaha zeny zalahy. Tsisy nivolagna anareo ny fitondragna aminany igny. Fotony ino? Olo toana ningara Joël Fayon. Za tsy malegna anao zany Fayon. Fa raha nataonao tsy mamango. Anao koa zatra mandry ndraiky fandroaka. Mandry ndraiky fandroaka Fayon. Fa tsy fomba ndrazan'olo. Culture an'olo andeha tondrasanao fandroaka mitsinjaka. Niparitaka tam réseaux sociaux to raha io. Nitsakaraiko raha io niany ampodika boka fa tsy hitako. Ho an'izay managna sary igny, vidéo igny, alifasa mizokibe. So andeha gnarijery koa boka eto madame ministre ny culture hoe ha zay tsy nahita an'izay. Oui, c'est ça mon œil, oui. Raha niparitaka tam réseaux sociaux, anareo zao ndivola aminay hoe tsy nahita. Non. Asa atao karaha zegny fomba ndrazagna an'olo nga. Anao koa fa io zatra mitsinjaka amin'ny fandroaka. Asa atao fomba ndrazan'olo. Miambigna anao za ministre ny culture. Ino raha ndeha ataonareo? Tsisy raha tsy diadiaviny ty fitondragna ty. Ke normal. Niany. Zay he zanaka nambela ny taranaka ny ray aman-dreny. Zegny nitaky. Ary mbola mitaky. Ary dimbiasan'ny zanaka mandimby amampara. Itakine état fédéral. Apitra. Itondrasane budget provincial. Alone tandrignesatsika afatra volagna nataony dadamonja tam'zegny andra zegny. Abokotsika mipody eo. Ito taona niady miraiko niady tamin'ny Frantsay. Nirazako maty tamin'ny andron'ny Frantsay. Zany hoe mitsinigale. Ka te manaraka an'izay aho dia tsy maintsy mamaly fatandraiko ary miady hangalana ny fahaleovan-tena. Tezitra raho zao ny teniko hoe itsika zao efa tanan-dafy. Tsika niady tamin'ny Allemagne. Miaro any Frantsa. Tanindrazana ny Frantsay. Ka nahoana moa raha mba miaro koa ny tanindrazatsika. Miaro tsika ny any Madagasikara. Sangana raha vaontsikana io travaux forcés io. Ka ny asaiko nikony ny olona na grève. Pour arracher l'indépendance, Hun Sen est prêt à recourir à la violence. C'est lui qui, déjà en 1941, avait fondé dans ce but une société secrète, la Dini. Ni titany hoe Dini de vorona.
vorona any anaty ala, vorona kely sy mivoaka ao anaty ala ratsy amin'ny dimy na amin'ny enina somary hanomoka maizina ny andro. Tsy mandeha koa ilay dimy dia tsy ho agnelagnelany vohitsy anankiroa. Vohitsy anankiray ty, vohitsy anankiray ty. Dia mandeha eo agnivon'io. Dia zay olona mifanena amin'ny vorona io torana. Ary hotrany misy poy. Ilay vorona ato mena. Ambany hidiny eo. Mazava volagna dadamondraigny be asonamo. Ny vonegny noho ny fitiavan'ny tanindrazany ny ray aman-dreniny. Ary ireo izy nandesigny nandeha niaro tanindrazany la France. Ndray zay nagna service militaire français zay en tant que zay métis. Fa niany mahino atsika mangigny, mahino atsika mifoto vava anjakany ngaty. Izy ane nangataka ho frantsay fa izy tsy frantsay teraka. Niany izy mamody vavatsika, niany izy mampanano atsika travaux forcés, mitsangana mitsanga mipitra mialatsika avako abe. Mialatsiny zala mifoaza atsika ray aman-dreny igny. Tegna ray aman-dreny igny ary nanagna izy tamin'ny tantaran'ny firenena. Ko nisy voalohany karaha izy igny faharoe professeur Azafy. Akoatran'ireo mirahalahy mianaka tsisy koa. Zegny fagnontaniana ambelako hoe masake miboaka mitsanga mavita ny vitan'izy roe lahy mianaka regny ray aman-dreny regny hoe fa opposition marigna anareo. Fa tsy eo magnano opposition vandivandy eo. Tsisy opposition Madagasikara. Zay ndraiky opposition hitarika atsika vahoaka ho tonga saigny mba hitsangana atsika jiaby. Fa mafy raha ataony ngaty atsika, mafy raha ataony reto olo reto atsika. Travaux forcés ne io e. Tiatsika io, tsy tiatsika io, dikan'izegny atsika ino, atsika tsy andevo, mialatsiny, sagnatria ny vava. Sagnatria ny vava. Ho avy zao fivorian'ny sadika. Occasion tsika magnaboaka raha tsy manjary ataondreo. Karaha nataontsika tamin'ny Macron igny. Ro ny vola, iova ary ho hisy vokatra ho azo amin'ny fandalovany Macron. Fa firy fanjava nandalovany Macron zay. Ino raha niova? Ino vokatra nazo? Magnontany atsika jiaby za. Ino raha niova? Ino vokatra nazo? Après passage ny Macron. Macron arany corrige ro. Sauver que les 90% population nareo pauvre. Io nareo vao mifagnaraka ifagnamboaratsika le izy liparitry. Marigny ny nany. Population anao tsy voamboatra anao mbola magnafitra vary. Tsisy l'usine araiky mitsangana oera fo be. Firy faty nandalo. Taie izy tam'regny. Nagnano oera nazy tatsimo andrefagna tany. Izy niala bakagny, izy nafitanarivo, amory tompony andraikitry amin'ny TVM ndraiky RNM.
vandy am'izay nandesigny baka ao amy TVM ndraiky RNM. Non, oh, atsika mbola mangigny fo. C'est le moment de réveiller peuple. Izy boka nambarany teto igny. Rozy io fa komansy mitsolopolopy. Zanakandreo magnano ny ataony amizay eraka ny tanàna. Zanakandreo magnano ny ataony eraka tanàna. Zanaka raha Jojo mandoky ndraiky ry Borisatroko Saody ndraiky ry Katara. Zanaka Zamabe Krisy Ntsay Christian manjakanjaka magnano ro farany cerveau Ankarabe. Ny sasany tsy volagny. Azafady tsy mamango amy zoky be kontinareo zala. Tsy mamango amin'ny MRFM source kontinareo. Zay tsy magnano kontiny mosquito mirehetra mandeha fara. Mosquito haiko mirehetra mandeha fara. Zay boka misy fandaharagna raiky zay diffusé koa tadiaviko sady mikoragna aminareo. Fa asa toa karaha zegny le vahoaka. Asa badoegna vahoaka. Mialatsigny aminareo afako aby. Sora raty tsy mety voagna. Fa toetry ratsy ova. Anareo koa tsy tenareo volagnine magnavoa toetry. Magnavoa fagnahy. Fa tsy vahoaka tsy tia manareo vandy. Normal zany ombokevitra amy papa tsy mikoafy igny. Aleoko lavitra mampitsangana maty nga Hitler. Tsy karaha miegny ndraiky ngaty. Izy mavandy rango 1er janvier jusqu'à 31 décembre. Vandy. Zavatsika ambario be. Tam tsisy karaha za ambario be nahazo panneau solaire 5 mégawatt. Ndre magnavaka mégawatt ndraiky kilowatt ndraiky voltage tsy hainy. Aetsika zo io. Nisy raha niova électricité ntsika ao. Ambaranareo boka za. Ambario be fô tsy hainiko volaniko zegny. Nisy raha niova rano amitsika ambario be. Tsy lombolombony raha jiaby mandalo. Azafady. Tsy mamango amin'ny MRFM kontinareo. Manova compte normal. Fa aza magnambany vahoaka. Za fa nivola aminareo matetika ane ry vahoaka. Resaka mafia reto tsy tokony ankasitratsika vahoaka. Fa maro loatra mafia manjakanjaka amy tanànatsika. Maro loatra mafia avidiriny reto setoany mahamay masantoko reto an-tanànatsika. Misy ray aman-dreny zay baka Diego baka Ambilobe. Ray aman-dreny maventy. Izy mahay za zay samy baka Ambilobe. Izy baka Ambilobe. Izy nikaiky za asidila io izy. Zafady za koa nikaiky anao izy fa za misy raha mampalahelo zao izy. Misy nino papa volaniko taminany. Misy raha izy nitsanganako nampitsanganagna za ta Diego tamy fitsaragna to.
amin'ny ino magnaran'ny fitsaragna ao igny mahagaga ozy izy fitsaragnandreo volagna fa za nandresy ary mahazo ny ara-dalàna fa raha mampapagaga za sidila ozy izy fandrisiako ndraiky lalàgna volagna fa za nandresy io tsy mety abokandreo nefa za ozy izy nangalandreo 10 millions oh amin'ny fitsaragna Diego ray aman-dreny afa tsy miasa fa mivelogno amin'ny vokatra ny taninany mbola angalanareo 10 millions fitsaragna ao Diego misy raha zegny nambaran'za agnaran'olo amin'ny fitsaragna ao maventiventy bibikibo zay ozy ke eto za mitodika ministry ny fitsaragna anao volagna hoe fitsaragna fa diovy fitsaragna tsy mankolokolo zahava raha zegny fa misy Diego anjaranao mitsakaraka zao avy amin'ny fitsaragna Diego maventiventy bibikibo fa olo io tsy olo araiky io fa za fa nisy olo roe telo reniko mitaregny ataony zalaty amin'ny fitsaragna Diego angalany zalaty vola tsisy ambaniny 10 millions mampalahelo zegny anareo volagna hoe mila proof za tsy magname proof vahoaka mitaregny volagna aminaka mbarako eto anareo tsy segnatra ray aman-dreny deja izy fa ohatriny frenazy baka ambilobe avy Diego mipody ambilobe mbola andeha angalanareo 10 millions anareo tsy nateraka n'olobe anareo tsy nitarimin'olobe sa anareo tsy nitarimin'olobe nareo maro raha maloto ao amin'ny fitsaragna ambaratonga voalohany zay mafivolagna izy igny amin'ny cour d'appel amin'ny cour d'appel Diego misy raha io maro olo mitretre même divorce n'olo manonga fitsaragna Diego amin'ny cour d'appel mbola angalandry zala-pesosy toetsaigny nino loatra misy aminareo zala ke ataoboko volagna zegny ho anao ministry ny fitsaragna mba zahava hely raha zegny a Diego fa mafy ao amin'ny cour d'appel aminay Diego misy olo miasa tsy maheviky mitosy millions akoatrany karama mahafonctionnaire ny tribunal izy za tsy anohona agnaranany zahava tsy dia problème mampitaregny olo amin'ny avaratra agny ao amin'ny cour d'appel Diego anao koa nanonga dossier a Diego amin'ny cour d'appel taova bebe pesosy fa anao tsy tafiboaka ao dossier anao tsy miboaka betibetiky même raha io fa efa tsapa fa hoe noir résultat non igny mila vatikindreo orange fo azahoandreo pesosy mampalahelo le toetsaigny tegna mampalahelo ke anjaratsika jiaby mandiniky amin'ny raha nivolaniko tory mientefa aminareo tompon'andraikitra ambony
Bon, raha ny tadiaviko iny tsy hitako tellement maro loatra dossier aminakahy ato fa mbola tsaka raiky miadagna izy de ataoko mitokagna boboako anareo eto dossier tadiaviko io. Ke anjaratsika vahoaka mitsangana fa mafy raha ataondreto vahoaka mafy raha ataondreto mpitondra atsika amy vahoaka malagasy ty.